YouTube channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And for those of you that have subscribed, I pray may God grant your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen. My lovely fans, Yul Edochie and him papa don start heavy gbas gbos. Hey, what is happening, my people? No weapon fashioned against May Edochie shall prosper. Every soul that rise against May Edochie shall perish. Hey, my people, when God say, "Touch not my anointed and do my prophet no harm," some people think say na pastor. You, in the sight of God, you are a prophet. Hey, my lovely fans, gbas gbos going on between Yul Edochie and the father. The information coming to us is that this morning Yul Edochie marched to his father's house to destroy things. Hey, according to the information, Yul Edochie has been putting pressure on his father to share his properties. According to Yul Edochie, Yul Edochie said he wants his own share right now. According to the information, my lovely fans, when Pete Edochie come do research, find out say Juju Ekwensu is the one behind Yul Edochie's strange behavior these days. They said ever since Mr. Obasi came out to expose Juju Ekwensu, now Yul Edochie don dey disturb the papa say make the papa come share properties. According to Yul Edochie, telling his father that it's high time that his father share his property. According to him, nobody is going to live in this earth forever. He no know when he go go, so he need the own now. He want to enjoy his life. He want to enjoy his property. He don't care about next of kin. He want enjoy his own things. They said Pete Edochie told Yul Edochie that before he go share property na after when he don join his ancestors. How dare Yul Edochie tell him to share his property? Whether Yul Edochie want to buy him, Yul Edochie told his father that the father should go and give him his own share, because he knows very well that the father have already shared the property. It's just for the father to hand it over to them. So what is taking the father this long time to hand over the property to him? Hey, my people, wonders indeed shall never end o. When we thought that we have seen it all on Yul Edochie, this is just the beginning. Like this man, eh? If you dey beat am for hand, e go dey talk with leg. If you dey beat am for leg, e go dey talk with mouth. My people, Yul Edochie, they say this is the pressure he has been putting on his father with all the abomination, calamity that he caused upon the Edochie family. When the Edochie family dey find solution, Yul Edochie has been putting pressure on his father ever since Mr. Obasi came out to expose Yul Edochie and Juju Ekwensu. According to the information, they say Pete Edochie find out from a very reliable resource say after Mr. Obasi don expose Juju Ekwensu and Yul Edochie, Juju Ekwensu and her family concluded that this time around they need to be fast before time pass them. According to them, they say if they don't do something quick quick now, before everything go expose, that means there are a lot of things that need to be exposed. According to them, they said before Mr. Obasi go open him mouth wey come finish them patapata, that means Mr. Obasi have a lot to say. But the man, as a responsible man, like, guys, it's not by going to school. I keep on saying it. It's not by going to school. Person wey get sense, get sense. There are a lot of things that Mr. Obasi is meant to say. But this man decided to say the only important thing wey matter to am. Because according to Mr. Obasi, he said Juju Ekwensu don choose a path. He himself don choose a path. Everything that happened, let's go. But just give me the chance to see my children. So according to Juju Ekwensu and her family, they are afraid that if Mr. Obasi open his mouth, their own be don finish be that. Their own don finish patapata. So for this reason, the Moghalu family, which is Juju Ekwensu and her sister with the mother, they decided to fasten the whole thing. After all, na because of the money, the property, the name and the fame. That's why Juju Ekwensu stayed with. That's why Juju Ekwensu is with Yul Edochie. So according to the information, Juju Ekwensu started putting pressure on Yul Edochie. Say make Yul Edochie go collect property come. We all know that Yul Edochie is not with his right senses. Say everything wey dem dey do na manipulation. So according to the information, if na one kpekus water dem dey give am drink a day, dem come increase am so that him head go just scatter finish. So this was how they were able to manipulate Yul Edochie. Only God knows what they told Yul Edochie, and Yul Edochie put that in his head, has been disturbing his father, that he wants his own share of property, that the father should give him his own share of property. Chai, my people, wonders indeed they say shall never end. They say when we dey talk about Mr. Obasi and all these things, so the kind pressure wey Yul Edochie dey put for him papa no be small. Suddenly, surprisingly to Pete Edochie, my lovely fans, the one wey e happen this morning, they say Yul Edochie landed Enugu in his father's compound this morning. My lovely fans, this is Mero True Life Story. Please subscribe to my YouTube channel. Please subscribe, like this video, like this video, subscribe and like my video. God bless you. My lovely fans, no be small thing o. They say Yul Edochie don land Pete Edochie house this early morning when nobody dey expect to see Yul Edochie. Yul Edochie scatter things for him papa house. Told his father that this is just the beginning. If his father know he want to rest, he want to have peace. The father start better giving him his own shares because he wants the share of his property now. Because wetin he dey see now be say dem wan play am wayo. So the reason why he want his property, while the father is very much alive, make him dey know wetin papa give am, wetin papa no give am. Because he no wan hear story say after him papa enemy don go, dem come dey tell am story. He want his property now. The father should give him his property. My people, they said it was not a small thing o. As I dey talk, they say Josephine Edochie went to hide because the rate wey Yul Edochie take come, it was like somebody that they manipulated. Chai, my people, make we learn how to dey pray, make we not be vessel for the devil to dey use at any time. Yul Edochie have reduced himself to somebody wey Juju Ekwensu and her family go just wake up one morning, they begin operate Yul Edochie the way they like. Chai, my people, Yul Edochie made the greatest mistake of his life of ever knowing somebody called Juju Ekwensu. See the way Juju Ekwensu have destroyed Yul Edochie life, destroy the peace in this family. According to the information, they were forced to call the youth. Hey, they say na youth na him come gbas gbos Yul Edochie comot for the compound. They throw him away. The father said they should throw him away because if you see the damage that Yul Edochie did in his father's house, according to what they say, they say Josephine Edochie went to hide. If you look into the eyes of Yul Edochie, you can see that he's been manipulated by something, like he was doing things like somebody that evil spirit. I don't know whether una don see person wey evil spirit dey operate on. That was what Yul Edochie did in his father's compound today. They say everybody was in shock. Everybody shock, my people. My lovely fans, who do Yul Edochie this one? Who did this to this man, my people? Because of property wey Juju Ekwensu want to inherit. Because Juju Ekwensu has found out that Mr. Obasi is going to expose them. At least before they expose her and bring her secret out in the social media, she decided to collect everything wey e be say she fit put her hands on before she go. According to the information coming to us right now, Pete Edochie was in shock. Oh, there is a land wey they say May Edochie and Yul Edochie bought in Nteje there for their own village for Nteje. They say they no know say Yul Edochie don sell land. Hey, my people, may we never marry a desperate woman. It's not a popular place. It's just a place where has not been developed inside Nteje. People are still using that area to farm. So that land was an opportunity, and May Edochie and Yul Edochie just bought it and they gave it to people to be using it to farm. So according to the information, people has been farming there. And according to what they said, they say they dey pay them small small money. Later, May Edochie say make they just even leave am sef, make them dey use am just take dey farm. Not knowing that Yul Edochie has gone back, start collecting money from the land. So that land na May Edochie and Yul Edochie na im buy the land together. Now that Juju Ekwensu found out that that land, May Edochie have not even talked anything about the land, nothing. And according to what we heard, the land case is in the court. So how come Yul Edochie sold that land? Hey, Nigeria, eh, we have to be careful. Like, guys, things are happening. So land wey dey court, somebody can sell it. How? I'm still asking o. They say Yul Edochie, the father got to find out that the land wey dey Nteje, wey they put, wey May Edochie and Yul Edochie bought together, that they are using to farm, Yul Edochie have sell it. That is the only thing wey hand fit reach. Anything wey Yul Edochie hand reach now, e dey sell am. Thank God that May Edochie have carried all these things go drop for court. By this time, Yul Edochie for don even sell, e for don sell the third leg join sef, because the kind of manipulation they manipulated Yul Edochie today, they say Pete Edochie said what he saw today was a demon in human form. A demon in human form destroying his own house. Hey, my lovely fans, wonders indeed shall never end. As I'm talking to you now, they say Yul Edochie, after they threw him from there, Yul Edochie have started going all over the place, looking for every property wey him papa own, wey he wan put him hand on. My lovely fans, they say Pete Edochie was forced to call the police, to involve the police into this case, because the man don old. Him other children, they are not around with him. According to the information, they say Lincoln Edochie is ready to travel to Enugu to meet his father. Make they discuss this matter. According to Lincoln Edochie, say, which kind wahala be this, juju ekwensu? Which one be property? Which property your papa work put for there wey you dey send Yul Edochie make e come dey destroy their things? Because of property wey e want now, e don destroy papa house. So they say no be small thing. They say if you look at Yul Edochie, the way e dey behave, ah, you know that evil spirit na e just dey operate. It was not Yul Edochie. They say Josephine Edochie was forced to go and hide because the condition was so critical. Like, guys, it was critical. Yul Edochie was ready to beat his father's up. He was ready to beat his father. Which kind karma come be this, my people? Should we call this karma, or what should we call this one? Like, Yul Edochie desperation right now, my people. Ever since Mr. Obasi open him mouth, Juju Ekwensu want to collect everything possible as fast as she can. Before they come dey laugh am, make e no be like say she go there, she come back with empty hand. We all know that Juju Ekwensu is the worst second wife wey we see for Nigeria, the worst husband snatcher. A woman that snatch a husband, not even a bicycle they buy for her. So she has seen that this time around, say karma has catch up with her. Very soon, Abombo go expose. So right now, Juju Ekwensu is doing everything possible within her powers to collect properties from Yul Edochie. As I'm talking to you guys now, they say the account wey Yul Edochie even open, Juju Ekwensu has transferred everything. Everything about Yul Edochie don collect all the small things wey be say Yul Edochie fit lay hands on now. The small small chincom chincom chingom things that Yul Edochie have, Juju Ekwensu is just packing all, packing all. According to the information, that car wey Yul Edochie dey drive, we all know that it was May Edochie that bought that car for Yul Edochie for his birthday. They don change name of car to Juju Ekwensu name. This is to tell you how desperate these people are, how desperate the Mongalu family are. So car wey be say we don dey even dey tell Yul Edochie say go change, Juju Ekwensu have changed the car to her name. Wonders indeed shall never end. So this is all about property. When we were saying it, they say he love her, see love. Una don dey see love. Una don dey see love. She change car. Car for that matter. My people, that old car wey we dey tell Yul Edochie say change, Juju Ekwensu have changed it to her name. That car is for May Edochie. Juju Ekwensu did not end there. All Yul Edochie properties now, the small small thing, television, everything o, Juju Ekwensu dey put her name. Abi these people don get plan to kpai this man? There is nothing Juju Ekwensu, Romasi Mami Water and her family cannot do o. Which one come be property wey dem dey fight for? To the extent manipulate Yul Edochie to this extent. My lovely fans, Pete Edochie don put hand for cheek, dey regret him action. Say, I wish he know Juju Ekwensu, e for even lock am up. E for lock Juju Ekwensu up. Pete Edochie, it's too late. It's too late because your son is in for it already. Anything you do to Juju Ekwensu right now will also affect your son. My people, continue praying for May Edochie o, and keep on thanking God Almighty in heaven. Sometimes, it's not only prayers. Sometimes we need to thank God. See the place wey God carry May Edochie comot. See the place wey May Edochie for reject Toby Loba as a wife. Imagine this kind of desperate family. Imagine this kind of family that are wanting to reap where they did not sow. My people, Pete Edochie don hear am o. Some people are saying it's karma that meet up with Pete Edochie. Say make Yul Edochie do am well well. While some people say, what do you want an old man to say? When he advise his son, he no hear, make he carry cane dey beat am. Say the papa do his best. There is nothing more that he can do than what he did. Hey, but this one that Yul Edochie have changed his father to gbas gbos, bunchy, bunchy boss, how dem dey call am? Punchy boss. When he dey go at any time, go dey fight for property. According to the information, they say Pete Edochie don call all the children. Lynch Edochie is on the way. They say the rest of his children also, they are on the way to the village to see things with their eye. Pete Edochie house, Yul Edochie destroy things. Yul Edochie destroy things because of property, because of the man property. Pete Edochie is very much alive. That man will live very long and long. Yet Yul Edochie say make he share property. I never see where dem dey give pikin property wey person never be RIP. Yul Edochie, reject juju ekwensu and her demons. Reject juju ekwensu, this serpent fish spirit that is surrounding you. This woman will destroy you. She don finish you. Just find way make you take escape so that God will revive you. Because at the condition, at the junction where you dey now, Yul Edochie, hey, very soon, na another story we go dey talk for your body. May God not let us talk another story for your body. Reject the devil. Juju Ekwensu Romasi Mami Water is a devil. Reject her right now, Yul Edochie, and be free. And be free. You will see your way, the way go open. You will see opening doors. They are sitting on top of your star, on top of your success, on top of your progress. See the way they are fighting for property. They wan collect. They wan collect property wey they no work for. So Yul Edochie have sold the land, the land that is in the court. See how they want to put him in trouble. If they wan drag now, no be Yul Edochie they go drag. That land now, they don sell am, maybe don give money to Juju Ekwensu. Not that the land is expensive because it's farming land, but at least leave it there. Nigeria dey develop every day. So my lovely fans, they say Pete Edochie don call all the children to make them come if they want him alive. If they know they want to come and carry him RIP body, make they stay their house. All the children don dey run dey go now. Pete Edochie, hi, may God deliver you o, because Nigeria dey vex, some say it's karma, some people say it's not his fault. Leave your own comment in the comment section. This one that Yul Edochie have changed his father to gbas gbos because of property when the man is very much alive. This is Mero True Life Story. Please subscribe to my YouTube channel. For those of you watching my video without subscribing, please subscribe, subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And to all my subscribers, may the light of God shine upon you and your family in Jesus' name, inshallah.